Kamu batuk atau bersin tapi masih sembarangan? Tahukah kamu pada saat kamu batuk atau bersin terjadi pelepasan virus dan bakteri yang dapat menyebabkan penularan penyakit melalui udara? Menerapkan etika batuk dan bersin yang benar untuk mencegah terjadinya penularan penyakit. Etika batuk yang pertama, saat batuk atau bersin, gunakan tisu atau sapu tangan dengan menutup hidung dan mulut. Etika batuk yang kedua, jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan masker saat batuk atau bersin. Etika batuk yang ketiga, jika tidak ada tisu, sapu tangan, atau masker, maka gunakan lengan dalam ketika batuk atau bersin. Buanglah tisu dan masker yang telah digunakan ke tong sampah. Segeralah cuci tangan dengan menggunakan sabun atau hand sanitizer